Caan ṭha caan duhnung ah kan pe ṭhantu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Thiahcun kan cawnnak kan pe ṭhan lai i tuni hi kei ka cawnnak a donghnak si. Kei ka cawnpiaknak a donghnak si. Vei ah kan hnu kum khan kan thok cang ko December thla in thlanga chung bak si. Thlanga chung zarh chiar te cawnpiak ding i tim zong ha fawi cu fawi ve ruam lo. A hlei in kan cawnmi subject hna hi caan tam deuh pi pek hau mi zong si har zong har pah ngai caah hin har ti cu a ngeih hmanh kha a har ngai ti kha nan theihmi si kaw a timhlam hi har chinchin cu kha tikah khan tu hi ka donghnak si ka thaw chuak ngai ve keimah zong ka stress a tlau ngai le kan nu zong hi kai theih lo karin ka rak hro pah sual rua le su ka hro ti lo tinak si kan hnu zarh kan cawnmi cu a donghnak lei kan van phan cang i hi ni hmanung bik ni caan kong cawnnak tiah kan timi eschatology tiah kan timi eschatos timi le logia tiah kan timi eschatos timi cu last thing donghnak thil cun logia timi cu the study of cawnnak ti si donghnak kong cawnnak tiah kan ti sihmanhsehlaw a tlangpi in kan bia hmannak ahcun caan donghnak kong ti kha kan timi kha si. Cu ah a hlei in hi hi Bible ca nih a kan cawnpiakmi si ko rua tiah kan ruahmi cu caan donghnak medung donghnak tiah kan timi hi rian hon ot a si cang i inauguration tiah kan timi inaugurated tiah kan timi cu hruaitu hna nih siangpahrang hna nih president hna nih rian an thok hlan ah cu rian otnak ca thlacamnak an hon neih hna silo sile zapi sinah theihternak an hon tuah ni thok in duhsah in hnu ah an hon ṭuanmi khi a si. A hlei in Jesuh Khrih a hung chuah le Jesuh Khrih vawleicung i rian a ṭuan le a thih i a thawh ṭhan khan cu caan hmanung bik kan timi cu ai thok cang i tu hi cu caan hmanung bik timi chungah cun kum thong hnih chung kan lut cang timi kha kan hnu chung kan cawnmi cu si. I cu ahcun a hlei in cu caan hmanung bik timi hmelchunhnak ah Bawipa nih a hmanmi cu Fapa Jesuh Khrih a voikhatnak a thawhnak le cun Biakam Hlun chungah a um bal lomi cun tunai zong i ca kan van relmi Johan kuasarih chungah Jesuh Khrih nih a ti han thlarau kan pek hna lai tiah timi kha thlarau kong kha chim duhmi si. Kha lio ahcun kha thlarau kha pek an si rih lo tiah a ti. A ruang cu Jesuh Khrih kha sunparnak an thawhter a si rih lo caah ti si. Jesuh Khrih sunparnak a thawh hnu Pentecost ni lamkaltu ngan pahnih i zumtu vialte hna sinah thlarau hon thlak thlarau hon pek a si kha kha hrimhrim kha Joel nih Joel ngan pahnih chung Joel nih a rak chim ciami ni hmanung bik ni ahcun cu thlarau cu Pathian mi hna sinah toih a si te lai tiah timi kha a hung tling cangmi kha si. Le micheu kan cun Joel pahnih khi a tling ding ah hngak peng rih mi um sihmanhsehlaw a luan cia kum thong hnih lamkaltu hna chan ah khan khi Joel chung i Joel nih a rak chim ciami kha a hung tling cangmi si ti kha kan chim i cu ahcun a hlei in a kan fiannak ding ah hi hmanthlak kha kan rak lak i hi hmanthlak nih a langhtermi cu Biakam Hlun Biakam Hlun chan hlun sernak lio kha si. Cu lio ahcun sualnak le thihnak nih zeizong vialte kha a rak ukmi Satan kha hi vawlei pathian a rak si lio kha si ti si. Jesuh Khrih a hong rat i a chuah i a thi a thawh ṭhan khan cu chan thar timi kha cu chan hlun chungah cun a hong lut cang i atu hi overlap age tiah kan timi cu chan hlun le chan thar ai cawhmi chungah a nungmi kan si. Sihmanhsehlaw kannih cu hi chan thar chungah um cangmi kan si. Jesuh Khrih nih Matthai 28 chungah a ti bantukin van le vawlei ummi nawlngeihnak vialte kha pek ka si cang, nawlngeihnak kha pek ka si cang tiah a ti. Phundang in chim ahcun Jesuh Khrih kha cu hlan i sal dirhmun men si ti lo in ti cu van le vawlei uktu a Pa Pathian nih a chiah cang i amah nih pennak a dirh cang i cu pennak chungah zumtu hna Khrihfabu he a hung lut cangmi kan si. Cu Jesuh Khrih a voihnihnak a rat ṭhan tikah hin cu a pennak cu kan mit hmuh kuttongh ah ai cang ti lai ti kha kan chimmi si. Le cu ahcun tahchunhnak kan lakmi ahcun ralpi pahnihnak lio ah American le anmah airline ralkap pawl nih June thla niruk 1944 ah French ram i ummi Normandy timi these rili kam ah khan ralkap ting hnih he tilawng thongkhat leng in ralkap ting hnih he an hon luh hnawh kha kha ni ah khan Hitler le Germany kha an sung cang tiah rak ti si. Sihmanhsehlaw kum khat chung kha ral an tu rih kha khan an sung na rih lo. Phundang chim ahcun ralkap tampi nih an nunnak an pek, ral an do, sihmanhsehlaw kha ni khan an sung cang i German le Hitler an sungh taktak cu May thla ni riat 1945 ah khan si i kum khat khi ra. Sihmanhsehlaw kha ni ah tuanbia kan hon zoh ṭhan tikah kha ni ralkap ting hnih leng nih khaka zawn i an hon ṭum ah khan le a hlei in American vanlawng ralkap nih Germany ram i ummi an sakhan le an meithal umnak vialte an hon kah ni thok khan German kha sungh hram an thok cang ti kha si. Cu voikhatnak ni kha D-Day tiah kan ti i a voihnihnak May thla ni riat 1945 kha victory tiah kan timi V-Day tiah. kan timi si ti kha kan chim i cucu kha ralkap hna nih kha ni an rak phak ni kha Jesuh Khrih a rak rat bantuk kha sang i cu pennak cu a taktak in kan hmu kho rih lo. Phundang chim ahcun hi vawlei cungah thihnak zong um rih, sualnak zong tampi um rih, duh lomi thil tlamtling lomi tampi a um rih na tein cu teinak cu Jesuh Khrih a thawh ṭhan khan ai thok cang i Jesuh Khrih a voi hnihnak a rat ṭhan tikah khin cu teinak cu hmuh si te lai ti kha ka zawn ah kan chimmi si. A tlangpi in kan cawnmi cu hi kong hi cawnpiaknak ah hin phun li tlangpi um tiah kan ti i pakhatnak cu historic premil ti si ti khin si, Biakam Hlun Khrihfabu, hika zawn hin Khrihfabu nih biatak a kaltak te lainak kong le harnak um te lainak kong le Jesuh Khrih a voi hnihnak a rat ṭhannak kong le Jesuh Khrih nih Khrihfabu a lak tenak ding kong le ka zawn ah pennak chung luhnak ding kong, cu pennak chung cun Armageddon ral timi um lai i Armageddon timi zong hi a bia taktak cu Har Megiddo ti si. Har timi cu Hebrew biafang si i tlang tinak kha si. Megiddo timi cu kha tlang min kha si. Atu Israel in thlang lei ah, north, sorry, chak lei ah meng 60 hrawng umnak ah ummi tlang kha chim duhmi si. Cu ral cu um te lai cu cun donghnak biaceihnak kha si lai, cun van thar le vawlei thar kan lut te lai timi historic premil cawnnak zong um. Cucu tam tuk kan chim lem lo. Cucun pahnihnak cu post mill tiah kan ti i cu pennak cu Khrihfabu, Biakam Hlun i rak chimmi kha Khrihfabu nih hon tlinter cu mah i Khrihfabu nih hin thawngṭha kan chim lai i cuticun Jesuh Khrih pennak he vawleicung a dongh tiang kan kalpi lai i cuticun Khrihfabu nih hin cu pennak cu a nunpi cu mah lai i cu pennak a zik kan phak te tikah cun Jesuh Khrih rak ṭum ṭhan te lai ti khan zumh i annih nih cun tuanbia hi a ṭhalei ah a panh tluahmah lai ti kha a zummi an si. Hi vawlei hi a ṭha chin lengmang lai ti a zummi kan si. Sihmanhsehlaw hi cawnpiaknak hi 1940, 1900 le, sorry, pakul hna a rak lar ngai na tein ralpi pakhatnak hna van um ṭhan tikah le ralpi pahnihnak hna van um ṭhan tikah le minung kha kan ṭhancho lo zia, thil dangdang ah kan ṭhangcho natein kan thinlung put a ṭhancho lo zia, minung tam tuk an thih ṭhan tikah khan hihi tuanbia hi cholei ma panh chuklei he kan ṭum ko ti kha an i fian tuk ṭhan lo caah hi cawnpiaknak cu tluk cun a lar ti lo tiah kan timi kha si. Pathumnak i a hlei in a lar ngaimi le vei ah Laimi tampi kan i cawnpiakmi le kan theihmi cu dispensational premillennial view ti si i a hlei in cawnpiaknak ah a van i dang cemmi cu Israel hi Pathian thimmi dang tein si, Gentile hi cu Israel miphun pawl nih cu thawngṭha bia an thawngṭha bia an cohlan duh lo caah a karlak ah parenthesis, phundang cun emergency plan phun in Pathian nih Khrihfabu i a hon hman ta mi si tiah zumh si i sihmanhsehlaw pennak cu Israel miphun ca Israel miphun ca a si tiah a ruatmi an si. A hlei in Rom a ngan 8, 9, 10 chung kan relmi nih khin tampi a ngeihmi si. Cun Biathlam 20 kum thong pennak tiah kan relmi zong nih khin tampi neih tiah kan chim cangmi khi si. Cucaah Biathlam zong ah tompal kan hun pial i Biathlam chung mi number pawl, Biathlam hi apocalyptic literature tiah kan timi caphun dang in ṭialmi si tikah hi zeitindah kan rel awk a si ti zong kha tampi kan hun zohmi kha si. Hi ahcun kum thong pennak cu hnu ah kum sarih harnak zong um lai i tikhin salai ti anih hi hnoksak ngai, hnoksak ngai mi te khi si. Sihmanhsehlaw formula phun in um i hi kong cawnpiaknak a kalpi mi nih cun an formula kha an zah dih i an cawnpiaknak ngeih zong kha nuam ngai. Cun keimah zong nih hi Bible siang ka rak kai hlan tiang te ko sih law cun hi cawnpiaknak ka rak pom ngai mi si. Sihmanhsehlaw duhsah tein ka hun zoh tikah hi zawn ah problem um timi kha ka van hmuh ve tikah hi cu si deuh sat maw ti kha kalpi mi. Sihmanhsehlaw hi cawnpiaknak lawng hi problem um selaw a dang cawnpiaknak zong kha problem an nei cio ko, an tlamtling thu hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw anmah lan cawnpiaknak cu kan kalpi mi si. A donghnak bik ah hi hi kan ka kalpi mi cu si. Khrihfabu hi Pathian nih Israel pawl nih Jesuh Khrih an hlawt caah Khrihfabu hi emergency plan phun a rak tuahmi si hrimhrim loin van le vawlei a ser hlan in Khrihfabu hi a rak timh ciami si. A hlei in Jew miphun pawl ca i thluachuah a timi vialte kha Khrihfabu cungah a tlungmi si. Khrihfabu timi ah hin Jew le Gentile timi loin a pahnih tein ai fonh dihmi kan si. Cucu Pathian mithiang, Pathian miphun thimhleimi tiah timi kan si. Cu ahcun Jew le Gentile ti um ti lo i pennak zong cu anmah Jew miphun pawl ca lawng ah si loin zumtu simi paohpaoh, Khrih pennak ai hrawmmi paohpaoh kan ca a si ti kha kan cawnpiakmi kha si. Annih tu ahcun hitihin Khrihfabu kal lai i a karlak ah harnak tampi zong a ing ko lai i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a voi hnihnak a van ṭum ṭhan tikah cun Khrihfabu kha lak a si te lai i cu dih hnu ahcun biaceihnak le van thar le vawlei thar zungzal nunnak kha kan lut te lai timi cawnpiaknak kha si. Le hi hmanthlak zong hi van zoh ta usih law, tuan ka chim cangmi kha si. Jesuh Khrih rak chuah luh hnu si ka zawn hi kan um lio cu si. Sihmanhsehlaw ka zawn hi a cang cangmi Khrihfabu kan um lio cu si. Khrih Thiang Thlarau nih atu hi a kan umpi lio si. Hi ka zawn le hi van thar le vawlei thar kan kal te nak ding Jesuh Khrih hrimhrim kha kan u bik a si te lai nak ding kong le Pathian kha kan zapi in kan Pa Pathian a si te nak ding kong le van thar le vawlei thar kan luh te nak ding kong kha hi cawnpiaknak a si. Cu donghnak bik i kan phakmi cu a hlei in tu hi caan donghnak kan um cang. Caan donghnak timi hi kum 2000 leng a kal cang timi a fiannak cu hi. Hihi Mark pakhat 15 kan chim si ahcun caan kha hon tlin tikah thawngṭha bia in pennak a rak ratnak kong kha kan cawnpiak. Cucun lamkaltu 2 17 ah donghnak ni ah cun ka thlarau ka toih hna lai tiah a timi kha miphun vialte sinah all mankind ti si. Bible ca kan rel tikah mi vialte tiah timi khi mi vialte timi nak nakin miphun vialte, Greek biafang chung ethnos timi biafang kha hman i miphun vialte kha chim deuh pengmi si. A ruang cu Biakam Hlun le Khrih rak hlan ahcun hi Pathian le hi pennak hi Israel miphun ethnic pakhat ca te lawng rak ruah pengmi si natein silo, miphun vialte ca a sinak kong, Pathian nih miphun hi a rak thleidan hrimhrim lonak kong kha a kan cawnpiakmi si ti kha kan zongah kan chim duhmi si. Cun Galati ngan 4 zongah caan vialte hon tlin tikah Pathian fapa kha hon thlah tiah ti i Jesuh Khrih voikhatnak rat kha caan a tlin sang i cu caan a tlin cun atu hi pennak, sorry, pennak chungah caan donghnak chungah kan um cuahmah lio si. Zeitikah Jesuh Khrih rat lai kan thei lo. Jesuh Khrih ratnak kong he pehtlai in ka chim cang kha, a thil a cang dingmi pali panga kong kan chim cang. Thawngṭha vawlei cung khuazakip ah phuan ta salai, martyr in a thi ding hna an thi ta hmasat lai ti pawl zong kha ka chim dih cang i Jesuh Khrih hi mifir bantukin a ra te lai i cucaah hohmanh nih cu tlan cu kan theih lo caah ralring tein nifatin kan nun hauhnak zong hi si. Cu Jesuh Khrih rat hlan zongah kanmah pumpak zong donghnak ah a thi kho lengmang mi kan si. Personal eschatology ti an ti. Kanmah zong hi nihin maw thaizing ah kan caan donghnak phak khawh peng a si. Cucaah karlak zongah ralring kan hau. Kan nun sual zongah Jesuh Khrih ruah lo pin rat khawh caah hin ralring tein nun peng kan hauhnak kha si. Kan cawn khawhmi, Bawipa nih kan chim khawhmi kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak seh law, pumpak kan fian um si cun pumpak kan i hal khawh peng sa ko lai ti zong kha kan chim ta ka duhmi si. Kan zapi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.